Peribasa ti may kadwa surat ni Pedro, Kapitulo 2, uno agpatingga iti 22 a bersikulo. Dakitisan apuno amamatto ken manarsuro. Uno, ngem adapay idi dagitisan apuno amamatto iti tinga dagiti umili. Akasmit ti kadanto dagitisan apuno manursuro iti tingayo. Isuda amang serekto sililimid kadagiti nakilo ken maka dadael pamati ket paglikudan danto oray tiapo na nubot kadakwada ket ikuyog da mit laing kadakwada ti napardas panaka pukawda. 2. Ket adunto dagiti sumurot kadagiti nadirep nga aramida ket gapu kadakwada ti dana ti kinapudno matabaawan to. 3. Ket iti inagom ken kadagiti sasao makalilaw pagbalininda kayto pagsapulan ti pannakaukom dagita naika sigudan ken di agtaktak ket ti pannakadadalda saan matmaturo. 4. Tano ti Diyos sana pinakawan dagitanghel idi nagbasolda nudiket in garang ngungong na ida idjay infierno ket impukok na ida kadagiti mangliweng-liweng sipnget maiwananda tapno maukumdanto. 5. Kitno sana pinakawanday di kadaanan lubong ngem ingagana ninuwi anay kaskasaba iti kinalinteg agraman kadagiti pito sabsabali idi pinaglayos na iti lubong dagiti managdakdakes. 6. Kitno pinagbalina dapdapo dagiti syudad ti Sodoma ken Gomora ket dinusa na ida dinuprak pinagbalina ida pagbutbutngan dagiti agbiagto adi agraom iti Diyos. 7. Ket insalakan na ninalinteg alot silaladinget unay gapu iti panagbiag diniderep dagiti managdakdakes. 8. Ta dayjay tao nalinteg makipagyan idi kadakwada iti panagkitkita ken panagdingdingig na nagdiday ti nalinteg kararwana iti inaldaw-aldaw maipon kadagiti nakillo nga aramida. 9. Ti apo amuna nga isalakan dagiti nasingpet iti panakasulisugda ken aywanan dagiti managdakdakes maipay iti panakadusa iti aldaw ti panakaukom. 10. Ngem nang nangruna dagiti magmagna mayanurot iti lasag iti dakes atarigagay ti kinarimon ket siyenda ti turay isuda dagiti atured nakaro adida agpigirger nga agbasawang kadagiti nadaig nga agturay. 11. Idinto dagiti anghel uray pay dadakkelda iti kabaolan ken panakabalin nida nabasawang iti panagipato makadadaol kadakwada iti sango ti apo. 12. Ngem dagitoy akasla parparswa ngawan nakimda nayanakda linalasag tapno matilew ket madadaol da agbasawang da maibusor kadagiti banbanag adida maawatan ket iti panagdadaol da mapukaw danto adi agkurang. 13. Asagabaw da ti supapak
ti panagaramid da iti dakes. Tattao nga ibilang da aragsak ti magmagna kadagiti kinadakes iti aldaw. Isuda dagiti rukrukir kin rimon nga agragragsak da kadagiti panangalilaw da no madamada a maki ramrambak kada kayo. 14. Dagiti matada napnuda ti panakikamkamalala ket tida mabalin a panawan ti basol sulbugen da dagiti karkararwa adi natalged nga damay sa pusuda nerwam iti kinaagum anak ti lunod. 15. Idinto binaybay anda ti dalan nalinteg nay awanda sinurot da ti dalan ni Balaam nga anak ni Beor. Isu nagayat iti gungguna iti panagaramid na ti dakes. 16. Ngem natubngar may pun iti panakabasol na maysa nga asno nga umil. Nagsaw iti temek ti tao ket tinipid na ti kinamauyong daydi mamadto. 17. Dagitoy ubog da ngawanan danong ululip ngay tayab ti maysa bagyo kadakwada maisagana ti kinangisit dagiti sipngit. 18. Baliksen da dagiti napalangguad sa sao ti panagpasindayaw sulbugan da babaon kadagiti tartarigagay linalasag nga aramaten da ti dirrep dagiti ngangani makalapsot kadagiti agbibiyag iti panakaalilaw. 19. Nga ikaryanda ida ti panagwayawaya idinto nga isuda mitlaing tagapu ida ti kinarugit tano siya sino ti abakan ti maysa tao isumot ti mang tagabo ken kuana. 20. Tano iti kalpasan ti panakalapsot da kadagiti pakarugitan ti lubong gapu iti panakaamuda ken apo ken manangisalakan Hesukristo masilwanda manen kadakwada ket maabakda nagbalin dakdakes ti maudi kasasada ngem ti imuna. 21. Nasaysaya at kuma kadakwada nudida namuan ti dalan ti kinalinteg ngem iti kalpasan ti panakamuda ken kuana naglikudan da ti nasantuan abilin naitit kadakwada. 22. Ti napasamak kadakwada daydi pudno masasaw nagsubli manen ti aso iti sarwana ken ti takong nabugwan nagsubli nga agtultulit iti lugnap.